النهارده هنبدأ بموديل اكزام نمبر 2 page number 183. Okay, number 1. At high at a high of what from the surface of Earth, the acceleration due to gravity decrease 1% of its value from that on the Earth's surface. هنا لازم أقف في حتة مهمة جدا. He said here that the gravity decreased 1% from its real value. معناها ايه الكلام ده؟ معناها ان لو ان gravity acceleration لو gravity acceleration 9.8 او 10 مثلا، المفروض ان هي على الارتفاع الجديد هتبقى less than 9.8 by 1%. يعني احنا اولا الايكويشن اللي هنستعملها هنا ان انا عندي G1 مستر حضرتك فين معلش؟ page 183 number 1 موديل اكزام 2. انا كاتب البيج فوق اهي. ماشي؟ مروان معايا؟ تمام يا مستر تمام. اوكي. الايكويشن اللي انا هستعملها هنا ان انا عندي جي 1 اوفر، طبعا هو اساسا قبل جي 1 اوفر جي 2، عايز بس اقول نقطه ان انا عندي هنا المفروض الجرافيتي اكسلريشن لما باجي اقيسها الايكويشن بتبقى جي ايكوال جي ام اوفر ار سكوير على اساس ان الام الثانيه اختفت because the other object which is on the surface or away from the surface. احنا هنا بنقيس الجرافيتي فيلد. في الحاله دي الام سمول المفروض equal 1، عشان كده ما بنكتبهاش. فبيبقى عندي الايكويشن G equal G M over R square، والام دي بتبقى the mass of Earth. وعندي الجي هنا طبعا في الحاله العاديه لو الجسم on the surface of Earth الجي دي equal 9.8 اللي هي approximately 10. طيب هو هنا بيقول لي ان انا عندي الجسم طلع على ارتفاع جديد فبقت الجرافيتي اكسلريشن less than its real value by 1%. فانا هقول الايكويشن دي هقول ان انا عندي 2، واحده جي 1 وواحده جي 2. جي 1 الاولانيه اللي هي العاديه عند surface of Earth 9.8، والثانيه جي 2 اللي هي على ارتفاع اكبر شويه. طيب وفي الحاله دي هيبقى الجي المفروض ام اوفر ار سكوير ديفايد، او هنعملها ملتبلاي على طول، الثانيه الار سكوير بتاعها هنخلي دي 1 ودي 2 اوفر طبعا الجي والام ذا سيم، فدول بيروحوا مع دول، هيتبقى لي كده ان جي 1 اوفر جي 2 equal R2 square over R1 square. طيب لغايه كده في اي مشكله؟ مفيش. نيجي نخش بقى هنا ان الجي دي الاولانيه هي 10 او ال 9.8. الجي اللي تحت بقى هي عباره عن ايه؟ عباره عن ال 9.8 minus 9.8 times 1%. يبقى الجي اللي فوق دي ما فيهاش مشكله، انما عندي الجي 2 دي هي اللي هيبقى فيها مشكله. هي هتبقى 9.8 minus 9.8 times 1%. يبقى دي كده هي المشكله اللي عندي. معظمنا في الحاله دي بيعمل ايه؟ يقوم قايل لك 9.8 minus 1% على طول. لا، هو minus 1% of its real value. real value كانت 9.8، يبقى 9.8 minus 9.8% او 10% يعني. طيب نكمل. في الحاله دي هناخد واحده ثانيه وهنقول اللي انا وصلت له ان انا عندي جي 1 over جي 2 equal R2 square over R1 square. وهنيجي كده نقول ان 9.8 over 9.8 minus 9.8 over 100 كل ده equal ال R2 الارتفاع الجديد اللي مانيش عارفه، وتحت الارتفاع العادي اللي هو الراديوس اوف ايرث اللي هو مديهوني ب 6
400. وما تعملش زيي، انا دايما بغلط وبنسى اعمل السكوير هنا. انا مش انتوا، ما بقولش عليكم على فكره. خلي بالك دايما من السكوير ده عشان بننساه. طيب كده بقت الموضوع سهله، ان انا هعمل كروس مالتيبليكيشن وبعد كده اجيب سكوير روت هيجيب لي الار 2. هيبقى كده الار 2 equal square root of 400 square multiply القيمه دي كلها نحسبها بالآلة الحاسبه كده. يبقى عندي 1.8 minus bracket divide انا اسف divide bracket 9.8 minus طيب طلع معايا 1.01. نيجي بقى نكتب كده، يبقى ال R2 equal square root of الكلام ده نحسبه. square root of 6400 square multiply 1.01 equal طلع معايا 6464. طبعا ده بالكيلومتر. الله، طب الكتاب ما فيهوش الاختيارات دي. يا حبيبي، ما احنا لسه ما جبناش الار اللي احنا جبناها دي. هي عباره عن الار بلس اتش، لانه بيقول لك ان الجسم على ارتفاع جديد، ما هوش على مش الراديوس اوف ذا سيركل. يبقى هو لو الارض كده، هو هنا دي اتش ودي الار. انا بقى ايه الاثنين دول مع بعض ايكوال الار سمول. فانا اللي انا جبته هو الار سمول. انا عايز بقى الار الاتش الارتفاع، هو عايز ارتفاعه قد ايه من الارض. فكده هجيب ان الار سمول ماينس الار كابيتال اللي عندي. هيبقى كده الاتش ايكوال الرقم اللي انا جبته ده ماينس 6400. نشوف هيطلع كام. طلع اوكي، طلع معايا 64. هي كده مش مظبوطه، المفروض تطلع 32. ثانيه كده راجع الحسابات. anyway هي الطريقه كده، هي بنكون عملنا ميستيك في النص. بس حد راجعوا معايا كده الكالكوليشن بس يا جماعه بالآلة الحاسبه. الو، حد معاه آلة حاسبه يراجع معايا عشان انا بكتب بالموبايل. الو، حد بيراجع ولا؟ يا مستر ايوه. طيب ها، فين الميستيك بقى؟ ثانية واحدة. معاك. مستر هو روت ال 6400 سكوير معلش قولي تاني بتقول ايه؟ ايه؟ لا ثانية. روت ال 6400 سكوير multiply 1.01 طلع كام؟ 6431.9 6431 31.920. ماشي. تمام.
طيب ده كده minus 6400. هتبقى 31.92 approximately 32 كيلومتر. تمام، يبقى احنا جبنا النتيجه صح. معلش انا كان عندي غلطه بس في الكالكوليشن هنا، وكده الريزلت معايا مظبوط. تمام. فيها مشكله المساله يا جماعه؟ هي الفكره احنا بس بنستخدم ايكويشن ما كناش بنستخدمها قبل كده بتاعه الجرافيتي فيلد. طيب اللي عايز ياخد سكرين شوت منها، انا كده كده بس بعمل ريكوردنج للسيشن وهنزلها لكم في الاخر. فعايز تعمل سكرين شوت اوكي، عايز تستنى الريكورد انزله لك زي ما انت عايز. ماشي نكمل بس نخش. اتفضلي. حضرتك بتسيب الريكورد فين؟ هحطه لكم على الاس ام اس وهبعت لكم اللينك على الصفحه وعلى الواتساب بتاعكم. ماشي؟ فين؟ ميرسي. اوكي تحت امرك. نخش على نمبر 2. نمبر 2 بيقول a truck of a mass equal 4 times 10 power of 3. جميل. ده كيلو جرام عشانه ماس. start motion from rest. اول ما الاقي كلمه rest دي بتبسط قوي، بلاقي عندي في اي equal 0. To speed of 3 meters the VF equal 3 meter per second. Under the effect of two forces. عندي two forces بيأثروا على الجسم. واحدة أكيد forward كده due to the engine. الانجن بيزق لقدام والسرعة والفورس بتاعته 1100 نيوتن. و the other is backward عكسه كده. دي الفورس الأولانية. والفورس الثانية the friction force هتبقى العكس 900 نيوتن. عايز the distance. مطلوب الديستنس equal what. طيب نبدأ الأول بحاجة بسيطة. أنا أول ما شفت المسألة دي لقيت حاجة فيها غريبة، إن أنا عندي هنا two forces، واحدة فيهم أهي والثانية أهي عكس بعض. طبعا أول حاجة هجيب الريزلتنت فورس بتاعهم. الريزلتنت فورس بيبقى دي ماينس دي الكبيرة بتاعت الإنجن لأن هي اللي بتزق ماينس 900، وبالتالي التوتال فورس بتاعتهم أو الريزلتنت فورس هتبقى 200 نيوتن. دي أول حاجة جبتها. طيب نكمل كلامنا ونقول أنا كده جبت الفورس، معايا الماس. طيب ما هو أنا عندي فورس أوفر ماس يديني إيه؟ أنا عندي الفورس أساساً equal mass time acceleration. يبقى بقت الدنيا سهلة أهي. أنا معايا الفورس ومعايا الماس، أطلع منهم مين؟ الأكسلريشن. يبقى acceleration equal force over mass. هيبقى 200 divide 3 times 10 power of 3، وده هيطلع طلع 0.05. 0.05. طبعا acceleration متر هو مش الماس 4 multiply 10 to the power of 3؟ 4 سوري انا اسف. انا حسبتها 4 وكاتبها 3 معلش انا اسف. احسب كده هتطلع 0.05 متر per second square. تمام؟ كده انا جبت الاكسلريشن. معايا ايه بقى كده؟ معايا اللي انا هوريه لكم. معايا acceleration، معايا في اي ومعايا في اف، وعايز الديستنس. بستخدم equation of motion اللي احنا خدناهم، الثلاث قوانين. طب انا عندي قانونين بس فيهم distance، second law والثيرد law. طيب السكند لو في تايم مش هقدر استعمله اللي ما عنديش تايم، لكن الثيرد لو ما فيهوش تايم اللي هو في اف سكوير equal في اي سكوير بلس 2 اي دي. عندي كله ما عدا الديستانس. هنا هقدر اقول كده من دي ان انا عندي الفي اف سكوير ماينس الفي اي سكوير اوفر 2 اي يطلع الديستانس. ديستانس equal في اف سكوير ماينس في اي سكوير اوفر 2a. خلاص بقى، خلاص العمليه سهله. عندي في اف ب 3 سكوير يبقى ب 9، يبقى كده الديستانس equal 9 minus 0 over 2 time الديستانس سوري الاكسلريشن 0.05. كده الريزلت هيطلع معايا 90 متر. وكده الاوبشن هو A. هناخد هيبقى الانسر بتاعتي A.
تمام يا شباب؟ يبقى كده نمبر 2 فيها اي مشكله؟ لا. طيب نرجع اللي بعدها. Number 3. An object of mass 1 kilogram fall from high the kilogram fall from high of 180. يبقى الهاي دايما الهاي اكتبوا h equal 180 meter above the ground. So the momentum ما انساش ان المومنتم هو عايزها هنا كده، يقول the momentum of the impact ground equal كذا، مش عارفها، يبقى هي دي اللي مطلوبه. طب انا عارف ان انا هجيب الايكويشن بتاعتها دلوقتي، عندي بس كمان ان g equal 10، مش عايزها 9.8، عايزها 10 meter per second square. طيب اول حاجه ما انساش ان المومنتم equal mass time velocity. انا عندي ماس يس بس ما عنديش فيلوسيتي، يبقى انا محتاج الفيلوسيتي. خلي بالك هنا before impact to the ground يعني ده v final، يعني الفي دي هي v final. ماشي. the object fall يبقى هنا ال vi equal 0، ما ننساش. اوكي let's start. اولا اللي انا عندي h، عندي g، وعندي vi، وعايز ال vf. برضه هستعمل الايكويشن اوف موشن هي اللي استعملناها المره اللي فاتت، vf square equal vi square plus 2g دي بدل ad عشان الجسم بيقع with acceleration gravity acceleration. So we have here f square, we need vi square 0 because the object starts falling from rest, 2 times 10 times 180 the gravity acceleration. يبقى كده عندي 2 times 10 times 80، يبقى كده عندي ال VF equal square root of 3600 which equal 60 meter per second. كده جبنا the V find. عايز بقى المومنتم equal mv which equal the mass 1 kilogram times 60 equal to 60. المومنتم اليونت بتاعتها كيلوغرام متر بير سكند، كيلوغرام متر بير سكند. Okay, so this is number 3. Now let's move for number 4. في حد مش فاهم حاجة في number 3 يا جماعة؟ لا تمام. Okay, let's move for number 4. As I told you before, if you didn't start from the beginning, at the end I will record. I'm already recording the session. I will put this video on SMS and give you the link to on the YouTube, of course, and give you the link on SMS, Facebook, and your WhatsApp. Number 4, direction of orbital velocity of a satellite that orbits the Earth. Make an angle what with the direction of the gravitational force of the Earth. Some of you will say, oh, this question is about satellite and satellite is cancelled. No, this is something you need to know about circular motion. He talked here about object rotating about the Earth, for example. Okay, and this is the object rotating in a circular path. Satellite. Okay, he asked about the angle between the direction of motion and the angle of the direction of gravitational. Gravitational force, of course, will have the direction of toward the center, the radius toward the center, toward the Earth. And as I told you before, the tangent to the circle at the point is the direction of motion. The angle between the tangent and the radius is always 90 degrees. They always perpendicular. So in this case, number 4, the answer is 90 degrees. Let's go for number 5. So this is number 4. Number 5. Number 4, as I told you, the right choose is C, 90 degrees. Number 5. The opposite figure show a 3 ball X, Y, and Z, which are placed at the same plane. So the ratio of the gravitational force between the 2 ball X and Y, the first 2 ball, and the gravitational force between
the two ball y and z equal to what? Okay, let's answer this question. It's very easy. Okay, here I have the first ball, the second ball, and the third ball. The mass of this one is 4m. The mass of this one is 1m. The mass of this one is 2m. And the distance between each of them, between this and this, 2r, between this and this, r. This is x, y, and z. Okay, it's very simple. As we did for the first problem, we use the equation G1 over G2. We will say force 1 over force 2 using the universal gravitational law. As you know, force 1 will be G M1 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 over R squared 1 multiply. بدل ما نعمل divide نعمل multiply ونقلب على طول هيبقى R squared 2 over G M2 M2. Okay. G هتروح مع G. نيجي بقى نكتب الفاليو بتاعت each one. عندي بالنسبة لل F1 between ال X و Y, the mass of the first object is 4m, يبقى 4m multiply. The second object is 1m. Divide. Distance between them 2r. وعشان أعملها r square هيبقى 4r square. Multiply. احنا الجي دي راحت خلاص. هنيجي بقى فوق. ال r the distance between them هي r تبقى square تبقى r square. تحت الماس بتاع الأولاني 1m والتاني 2m. يبقى m multiply 2m. Okay, now let's remove things that are equal from both sides. For example, I have r square with r square, and this m with this m, this m with this m. We still have 4 here, and 2 times 4 down here. So the result will be 4 over 8, which can be simplified to be 1 over 2. By dividing over 4, يبقى 4 فيها 1, 4 فيها 2, يبقى 1 over 2. This is the relation of F1 over F2. So the answer of this question is number A, 1 over 2. Okay? Let's go for number 6. Number 6. A car is moving on a banked circular road, so the centripetal force acting on the car is due to what? Of course, here I must ask myself, what is the meaning of banked circular road? This means a circular road and it is banked like tilt, like inclined. مايل يعني. يبقى هنا أنا عندي, if this is a car above the road, of course, any car moving on a road, a centripetal force بتبقى frictional force. دي number 1. And because the road is tilt or inclined or banked, في الحالة دي بقى عندي حاجة جديدة. ايه هي الحاجة الجديدة اللي هنا؟ عندي حاجة اسمها reaction force. عندي the weight is downward. This is the weight and this is the reaction force. الreaction force دي هنقسمها لحاجتين. حاجة vertical وحاجة horizontal. طيب أنا في البداية كان عندي already friction force في centripetal force. هنا كمان الرياكشن هناخد منها الهوريزونتال كومبوننت. الفيرتيكال بيروح مع الويت ملوش اي لازمه. يبقى انا عندي بس horizontal component of reaction force plus the friction force. Which one give me this? Number D.
the sum of two horizontal components اللي هما reaction force and friction force. Okay. Now let's move. يبقى خدنا الانسر number 6 هي D. Number 7. A tennis ball and a bowling ball have fallen together from the same height in a room, evacuated from air. مفيش air بقى. Okay. Vacuum room يعني. So when they reach half the vertical higher, they will have the same what? If you remember the video I show you about the experiment in the vacuum room, which they did in the nuclear reactor, and they let a feather fall with bowling ball. What happened? Is one of them reach the ground first, or both of them reach the ground at the same time? The same time. The same time. This means they move with the same Speed. the same speed. So this is right. They move with the same speed. This is because there is no friction force. So that's the speed of the both objects increase by 9.8 for every second. That's right. So the answer will be speed A. Okay, number 8 and 9 and 10. Number 8 about satellites. This uses the equation of satellites. It's cancelled. And number 9, kinetic energy. Number 10, potential energy. Let's go for number 12. Number 11 also is kinetic energy. Okay. Number 12. He gave you two graphs, and this is very important, by the way. This a same question could be in your exam. Could be by choose. He give you many graph and he wants the answer, or he give you the graph and he wants what is the slope of the graph, and he give you many choices. Let's get the choice from the graph. Here, this is the first graph, and he have here momentum over mass. How I know this is momentum? It's P. Could be pressure. No. He wrote here kilogram meter per second. kilogram meter per second يعني momentum. خلاص أنا عرفت إنها momentum. طب أنا هجيب الريليشن بتاعت المومنتم equal mass time velocity. طيب هو هنا عندي أصلا كاتب إيه؟ momentum over mass. هو عايز momentum over mass. طب momentum over mass من الريليشن دي أجيبها تبقى إيه؟ equal what؟ مين يعرف؟ velocity طبعا. كأنك جبت momentum over mass هيتبقى لك velocity هنا. يبقى هنا the slope of this relation equal to the velocity. نيجي للتاني وهو اللي فيه فكرة شوية. He gave you a graph of acceleration meter per second square and the other side force by Newton. Okay, what will be the slope of this graph? Anybody start to think and give me answer. What will be the result of this graph? 1 over m. 1 over m. 1 over m. برافو 1 عليكم over جميعا. Yes, excellent, excellent, excellent. Now let's check this. I know that F equal m a. طيب عشان اخلي a over f وعايز a هي اللي over f. انا عندي هنا من الايكويشن عشان اخلي a over f هجيب f الناحيه دي هيبقى 1 equal m a over f. طب هضطر اجيب الام تحت هنا هيبقى ان m 1 over m equal a over f. يبقى كده to get the relation he gave you here a over f equal 1 over m. يبقى the slope here equal 1 over m. Okay, that's very good. Now let's go for the next question. Okay. هنا هو عايز to prove. طيب. ده طبعا. Okay, let's start from
let's go for the next model exam. Model exam 3, page 188. say he سيريا نمبر 13 مش معانا. check number 13. Number 13, he wants you to prove, عايز prove تاني. An object M rotates uniform circular path with radius R to complete a cycle in time t if the periodic time. Okay, let's try to do it, no problem. We want here to prove centripetal force acting of decrease to quarter, the periodic time increase to double. Okay. عايز الفورس، نشوف اصلا الفورس equal mv square over r. صح؟ تمام. عندي اساسا هو بيقول لك ايه؟ periodic time equal اوكي periodic، احنا عايزين نخلي relation between periodic time and force. فالاول انا هجيب periodic time equal ايه؟ equal 2 pi r over v. خلاص اقدر اجيب منه ان ال v equal 2 by r over t. كده انا اشيل ال v وهكتب مكانها الفاليو بتاعها. هيبقى كده ال f equal 2 m by r over r t capital. ال r دي هتروح مع ال r دي، هيتبقى لك كده ان ال f equal، دي كانت v سكوير، سوري انا اسف، ده v سكوير، فانا هاخد ده سكوير كله، سكوير سكوير ودي 4 عشان اسف. هيبقى لك فوق r وتحت هنا تي سكوير. ماشي؟ عشان انا استبدلت بالفي سكوير، فالمفروض هيبقى 4 باي سكوير ار سكوير اوفر تي سكوير. خلاص اهو 4 باي سكوير ار سكوير اوفر تي سكوير. خلاص اللي هيتبقى لي كده ان الاف ايكوال ام باي سكوير ار اوفر تي سكوير. في الحاله دي force is inversely with the square of the periodic time. Inverse with the square. Inverse with the square. يعني إذا كان الفورس doubled، لو دي بقت 2، ده لو بقى 2 2 سكوير بكام؟ ب4، هيبقى 1 over 4. يبقى if I double the periodic time, make it 2, it will be 1 over 4 عشان square. يبقى هنا because the relation is inverse square. يبقى when I doubled the periodic time, the force will be quartered. And this is a proof for what he asked about. He asked you, prove that the centripetal force acting is decreased to quarter when the periodic time is doubled. ماشي يا جماعه، مفهومه؟ يبقى كل ما هنالك اذا هو طلب مني بروف ان في اثنين حاجتين، واحد فيهم كذا والتاني، المهم ان انا اجيب ريليشن تجمع الحاجتين مع بعض. وطبعا كان هنا سهله ان انا شلت الفي وجبت مكانها البريودك تايم. اوكي؟